USBLA Christian Home Week atharoba romang, yutsirüti khütoi hiba shibülung la ze nohlüm khyünungba ko palu kukhüm ko kushirü la atsüta Tsingrangba yu khüdu nyichonung nengdang künyang lungphinü yingyaro, akhudiba nührü apüm yang Jisu Khrista nengla amüi salam hi müchire, Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Shomülang ihsa nü thingki ko thapchinü khyünyaba tsü langnürüti romang. Chonü liba azengtacho tsü Choyo 11 arüh 14, akhudiba Timothy 2 arüh 1 lanü 4. Ihsa apüm nengla nohlüm kyo ihnü hita khire, Choyo 11 arüh 14 la. Langnürüti mülikhang yucho khüdu khülure, ta langnürü adrong lichonü khümchore. Akhudiba Timothy 2 arüh 1 lanü 4. Hütsüeko apüm te akhu ihsa longlüm aptachi akang linung ko Tsingrangba khyang jingringcho atsalangnü lichehnung nengdang, yangthsarüti ko tase bichirüti nengdang, ko nyitsarü atümung nengdang akihchiba dangkhidangnang kihchijüba ko anengse Tsingrangba khyang jang. Hi nguchi atsa ko Tsingrangba sünü atümung khümcho yuje lang tsü rosohnyüro abi künyangsohre. Tsingrangba rü yu khicho ko yuchicho la Tsingrangba-nü ihsa apüm müwajüsoh. Hila, akhudiba Timothy wakha hi khode ihsanü thingrünang la. Hila, Paul-nü Timothy yang lithro adoba, lithro la anguchinung. Langnürüti yangthsa thsarü nengdang anguchinung lang babati ko alaa thsa, ko khütang atongte thsa. Timothy te Jisu Khrista khüta tsünü dikehnung hütsü nengdang adoba ko athalaba khürü thracho ihsanü ngure. Chünye ihsa apüm limih la langnürü khüdu liba du limih bekhu tsichoba, langnürü khüdu liba du limih khüdu tse tsichoba ihsa apümnü müdhele. Limih khüdu la, yucho khüdu la, amülung khüdu la, langnürü müliko amülung mülire, ta langnürü liba amülung lire. Yangthsa thsaba la thsanung kohle, yuzeng bichiba la thsanung kohle, lithro la thsanung kohle, shutsa yo amnü yo tu mühle. Langnürü tsü liba du ihsa chünye limih khüdu bekhu tsire, yucho khüdu bekhu tsire, amülung bekhu tsire, lithro bekhu tsire. Nguchiba ko abi yo position ba tsü papa thsanung sü kohle. Khürü hajar michah, khürü lakh michah, khürü thünyang michah, khürü thüre michah thsanung kohle. Tusü tusü thsang. Langnürü khüdu tsü liko du amülung amülauba, amülung azikyoba apüm tsü tse tsire, nguchi tsire, ko hütsüba langnüba adoba la tse tsire. Khode ihsanü Johan 15 arüh 16 la thingrünang. Tsingrangba yunü yonü lile. Nührünü I throchehchoba mah, ta Ihnü nührü throchehchoe. Nührünü wünü singsi khütang-o sinung Ihnü nührü chehsohchoe. Chünye ihsa langnürüti Ihnü nüpü, langnüba jingki tuturü jingki la nü I langnü yaro, langnüba hi. Nünü Ihnü ije jang thsanü külüpchehchoba hita ihsanü mülümnung. Tangi hiba langnüba jingki, langnü sohba ko langnürü khüdu yo position khüdu hi Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüchoba, Tsingrangba-nü ihsa khyang chehjüchoba, Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkehjüchoba. Hütsüeko hiri nguchi nguyang, hiri langnüba la, adoba la, Tsingrangba-nü langnürü khüdu chahnü khenyeba apüm tsünü abi khyang anengse jo, Tsingrangba khyang anengse jo, Tsingrangba te tsingdhingnü, Tsingrangba te shangrü thsanü, Tsingrangba yo instruction, Tsingrangba rü yo lümcho la langnünung müküpba, Tsingrangba te tsingdhingnü langnüba, hütsüba tsü Tsingrangba-nü langnürü khüdu chahnü khenyere. Tsingrangba-nü hütsü du tsü ihsa chahnü khenyere. Ko hütsü tsü ihsa chah langnürü khüdu chah tsü hütsü tsü thsasohnyere. Hütsünü hila Paul-nü Timothy te Tsingrangba rü langnüba la, Tsingrangba rü dikehba la khüta tsünü dikehnung. Hiba Timothy wathra la, arüh lang papa la, arüh papa papa la, Paul-nü Timothy te khütang tsünü thalanü thrahchoba ihsanü ngunung e. Yangthsarüti, yu ko tase bichirüti, Ko nyitsarü atümung nengdang, Tsingrangba te dangkhidangnangnü, anengse chonü, kihchinü, Tsingrangba te kihchinü, Tsingrangba te anengse chonü, Tsingrangba te du yonü, nguchi nguchinungba, abi khyang anengse chonü, nguchi nguchinungba nengdang. Azengtachonü, ihsa te yore ko azengtachonü, ihsa chahnü, hütsü khangre ko khenyere. Hila, ihnü shomülang nengsekhi thüre kih la, nü arüh khürü khehchinü, ihsa te langnüba nengdang, ihnü khürü changnünyere. Khode ihsanü hila nengsekhi thüre kih ko hiba chapter ayung hi khode thingrünangnü ihsanü hila David yukheh ihsanü ngunung. Khode azengtacho la ihsanü thingrünangla David hi sü Tsingrangba-nü yangthsa thsanung, Israelrü michah king, yangthsa thsarü thsanungba, throchehchoba ihsanü ngure. Hütsüeko hila khode ihsanü David akang nengdang thingrünang, hiba arüh thüre kih la. David tsü langnürang, David was a leader who had confidence. However, it was not self-confidence, but confidence in God. Hiba David chah abi langnüba la, abi yo leadership la, David akang la confidence khüdu lichoba ihsa apümnü ngure, abi yukheh, abi akang la ihsanü khode thingrünangla ngu lire. Tangi hila yongyaba tsü, abi chah liba confidence tsü, abinü, it was a confidence in God. Tsingrangba chah tambiba, Tsingrangba chah ngakehba, Tsingrangba chah mareba, Tsingrangba te yoba, Tsingrangba te chingba. Abinü kohnung, thsanung ko langnüchoba, thsachoba nengdang ihsanü ngure. Ko David akang la khode thingrünangla David-nü Tsingrangba khyang du anengse cho, Tsingrangba te du yonü, Tsingrangba te du chingkidanü, tsehchoba, lichoba, langnüchoba nengdang ihsanü ngure. Hila David-nü khode ihsanü thingrünangla arüh mükheba takula hila yonü lile. With your help, I can advance against a troop. With my God, I can scale a wall. Tsingrangba, nü tusü iyola zehkhangla, nü iyola likhangla, nü yo atroba khunü, ihnü sipaiti michah langnüchele, irorüti ihnü kohchele, ihnü apüm nguchichele, ihnü apüm nguchinung kohle. Nü tusü i labi likhang, nü tsü iyola likhanglang, nü tsü i atorü thsakhangla, ihnü apüm kohle nguchichele choba ihsanü ngure. Hila, arüh mükheba takula. Irorüti mahnung sure jang, ko arüh nyüm akoh ngunung zi jang. Hita thranü lile ihsa azengtacho la. Hila David-nü abinü lango khüdu abinü recognize thsacho. Lango khüdu abinü recognize thsacho. Ko hütsü tuo khangla abinü, abi akang la, Tsingrangba abi langnüba la, abinü yangthsa thsaba la, Tsingrangba tsü thsatale. Tsingrangba tsü thsatale. Ko Tsingrangba tsü abinü hiri nengdang thsatale. Ko abinü hita tingchehcho, abinü hochehcho, abinü tsüta, hütsüta abinü tingchehcho. Akhudiba, abinü Tsingrangba abi akang la thsatale ko abinü recognize thsaba tsü protection. Abi langnüba ayung, abi leadership ayung, abi yangthsa thsaba ayung, Tsingrangba yo protection müzehtachi David-nü abi akang la amükohnung e ba tsü abinü müdhebecho. Hütsünü abinü Tsingrangba, nü tusü iyola likhangla, ih tutu nguchinge, ih tutu thsange. Nünü, nü tsü, Tsingrangba tsü iyo protection thsakhangla, i nengdang apüm akohnung lile choba ihsanü ngure. Ko hiba hi arüh sangre la, ihsanü khode thingrünang, arüh sangre la. Nengsekhi thüre kih arüh sangre la, ihsanü ngunung. Hiba Tsingrang, abi nguchiti khüta abi sa, abi yu khüta alonglangnung, abi chah tsikehnung yangchirü nengdang, abi tsü tsung lile, ya yonü lile. He is a shield for all who take refuge in him. Shield. Tsung. Sünü Tsingrangba te atsungdiba yangchinü würünü, Tsingrangba tsü arüh nengdang tsung e, hita yonü lile. Arüh sangreba münga la. O Abüdongba, nühnü ih tsungdire ko khümchore. Nühnü khümchonü ih arangcheh kangsohko, ko nü zinü ih khümcho lile. Tsingrangba, David-nü Tsingrangba te, nühnü ih tsungdichonü, nühnü ih khümchochonü, ih amüla kangsohko. Ih langnüba la, ih yangthsathsaba la, ih nguchiba la, nühnü ih arangcheh kangsohko. Nühnü ih tsungdichonü, ih khümcho lile. Ih ade dashi khümchonü langnü yale. Ko David-nü Tsingrangba te züde anengse jüchoba nengdang ihsanü ngure. Anyüla David-nü Tsingrangba chahnü abinü thase tsatale ko abinü müdhecho. Nyichehcho. Thase tsü Tsingrangba khunü jünung e. Tsingrangba-nü ih khyang thase jüba du ih hita akohnung e ba abinü müdhecho. Hütsünü hila khode arüh 32 la thingrenangnü, arüh 32. Abi tsü ih rezeh sohba Tsingrang ko ih lang khümchonüre, 33 la. Abinü ih jing shümüshü jing kyo kangsohre, abinü azong la ih khümcho yohpüre, ihnü NIV du khire, la English la, azing Bible la NIV la khüta thranü lile. It is God who arms me with strength and makes my way perfect. He makes my feet like the feet of a deer. Tsingrangba tsü ih khyang thase jübong, ih khyang re jübong, ih jing tsü shümüshü jing kyo, abinü kangsohre ko ih tsayanü shangsohre, ih khyang ngukohsohre, abinü ih yachisohre. Ihsa chünye langnürüti sürünü Tsingrangba te, ih khyang thase jüng ko Tsingrangba chahnü thase khero, Tsingrangba-nü ihsa jing atsaya thsasohnung. Parütinü alaa tsaya shangsohnung, yachisohnung, kohsohnung, mükhulusohnung, ko ihsa khyang thase jübong tsü Tsingrangba-e. Asangula, David-nü, abi nguchiba la, abinü tuturü nguchinung liro, abinü yangthsa thsanung liba la, hiri la, Tsingrangba tsü zehba du, Tsingrangba-nü abi khyang tsü train thsaba du, abinü nguchi tsü akoh ngunung e ba tsü, David-nü hütsü tsü müdhecho nyichehcho. Hütsünü hila khode ihsanü 34 la, arüh 34 la thingrenü. Chidanung abinü ite dore, hütsünü ihnü singthsalu aziuba tsü bichichehre, hita yonü lile. He trains my hand for battle. Khatanung nengdang, abinü ih kheh training thsare, hita lile re, Tsingrangba-nü training thsare. Yujeba khode battle ko yode tsü, battle tsü lang papa papa thsanung kohle ihsa nengdang. Yujeba thsalu du biba tungtung kyadaba hütsüni, hütsü du yoreba mah. Ta nü tu position la, nü tu amülung michah langnü yaro, nü langnüba yo, nü nguchi, nü bekhulang, nü chidüm. Nünü tu khata yaro, nünü tu la langnü yaro, nünü tu la thsaro, tu la cho yaro, tu la to yaro. Hiri la, hütsü chong, hütsü thsang, nguching, ko Tsingrangba-nü train thsanürere, Tsingrangba-nü tonung e. Sürünü Tsingrangba chah tsikehro, sürünü Tsingrangba chah arüku chingro, ko sürünü Tsingrangba chahnü lümlong khyaro ko yangthsa thsaro, arüh nengdang, hütsüta Tsingrangba-nü train thsanung e ko ya. Achangka thsa, guidance. Arüh mükyüpa ki ihnü hita khire. Abüdongba, ih khyang atsingse jüng, nünü amürarü kishosohre. Langnüba ayung David-nü abi langnüba la Tsingrangba yo guidance, Tsingrangba-nü langnüba du abi tsü tsehchehnung e. Tsingrangba-nü guide thsaba du, Tsingrangba-nü langnüba toba du, langnüba du abi chiya tsü tsingsenü linung e. Abi lang tsü visanü linung e. Tunüo David-nü müdhele amürarü mii Tsingrangba-nü atsingse kangsohre. Hütsünü hila David-nü yoba, O Lord, keep my lamp burning. My God turns my darkness into light. Keep my lamp burning. Yo lamp, visa du yoba jüng. Vi truso du yasong. Yo amürarü mii nünü tsingse kangsohre tsü. Tsingrangba-rü ihsa langnüba la, ihsa yo leadership tsü kang mükya thsanung kohle, sangre thsanung kohle, münga du thsanung kohle, term khüdu du thsanung kohle, anyüh du thsanung kohle, tuturü sü thsanung kohnung. Ta nü langnüba bekhyah, nü yo period la, ih yo period la, ih langnüba bekhyah la, Tsingrangba-rü yo atroba, sünü khyaro, sünü chingro, sünü Tsingrangba khyang langnüsohro. Amürarü nyümong mii, amürarü tsü mii atsingse kangsohnung. Ihsa chiya, mükya mükheba, lede suzi rezi du, lede visa du, lede tsingse du lisohnung e. Hütsüeko, hiba nengsekhi 18 hi khunü, ihnü ihsa shomülang ihnü nüpa, khütoi yo, limih shutsa langnüba la, amnü lushu langnüba, papa jingki la liro, ihsa apüm te ihnü Tsingrangba yu, khui khunü ihnü ihsa apüm te chehchonyeba tsü. David kyo, atsungdiba, Tsingrangba, tase jübong Tsingrangba, atobong Tsingrangba, langnübong Tsingrangba. Tsingrangba du tsü ihsa tsungdirü, ihsa khyang tase jürü, ihsa khyang tosohrü, ko ihsa khyang langnüsohrü thsasohkhangla. Hütsü tsü khütoi ihsa nengdang akohnung, khütoi akünyangnung, khütoi amüwanung. Ko hütsütade, Tsingrangba-nü ihsa khyang nyümkeh jüba, nguchi apüm tsü ihsanü akoh ngunü nguchire. Hütsütade, ihsa amüwanung la, akünyang la ihsanü mühanung. Hütsüeko shomülang ihnü ihsa apüm te, nü tu jingki, nü tu jingki, ih tu jingki la langnü nü yaro, langnüba jingki papa thsanung, langnüba yo position papa thsanung, mütüm papa thsanung, amülung papa te thsanung, tangi hiwü apüm la ihsa apümnü Tsingrangba rü atroba du chingba, Tsingrangba te du chingkehba, Tsingrangba khyang du ihsa akang khakhuchi jüba. Tsingrangba te du ihsanü ih langnang, ite trong, ite hakümba ihsanü lümlong thase apüm chingba, ihsa langnünung nüba. Hiba yu khunü ihsa apüm te changdare, Tsingrangba yu yuchirü apüm, Tsingrangba-nü müwajüng. Shomülang ihsa dangkhidangnang yunü ticho liba tsü, ihsa palu kushirü la, hita lingi shomülang ihsanü, ihsa langnürüti nengdang lümchinü dangkhidangnang khyünung, akhudiba la ihsanü, ihsa alimih shutsa ko yangthsathsaba, lang papa la, langnürü khütoi liro ihsanü langnürü nengdang lümchehjünung, Tsingrangba chahnü lümlong, jingtsüp kutsüp, thase ihsanü chinyorjünü khyünung. Chünye ihsa alimih la, hita hiba warü khüdu robo chünye front line la sürü liro, sürü yaro, doctor, nurse ti, bureaucrats ti, adesü ihsa sipai ti, khütoi front line la, NGOs amülung papa ti, lithro, church organization papa ti, khütoinü, hütsüta trotanü yaro, arüh nengdang sü ihsanü lümchinü, dangkhidangnang jünung. O hiba dangkhidangnang yunü papa ko, ihsa kukhiti apüm nengdang sü amüwanung thsasongda. Amen.